Police atum kaike mat methang asai chiklem pon bomsi ajoine arlo keton kelang kedik akuruk asai kaselet ledet pen ajok pini lethot ta kani tangka pen banghini atum aphan kenep kangnang pon abirta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 Khatkhati SBI athengno Police Check Gate along adap porphai throk ra chitim apor malom keton kelang asai kepado bom ahut ihum Dimapur anatthu pen kelang bom pen Bokajan anatthu kepangno ahut ihum Toyota Fortuner kelok CH04L0888 aphan khangdunsi karju asai padolo. Lapuson apor ahut ning phophesi kiri kakuruk asai dengpon bom ahutsi isi spare tyre along pen ongdung plastic pen kebor ahormu longponlo. Kelongpon ahormu kani pusi pangthekpon. Kadokave pom 11 pen lin 10 ra tokbor 93 7 alin doji. Lapen laso along arideng pen tangka kereng lakh 1 tame longponthu. Labangso along kacherapdun banghini atum aphan nep ingnangpon. Kachingnang chek atum amen lake karitang Tarlok Singh asopo Daljit Singh arta ningkan 32 lapen Pratap Singh asopo Harjit Singh arta ningkan 54 lapen ahem Amritsar Punjab pusi pangthekponlo. Labangso asai kepachunpon along Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma, Khatkhati OC Nitul Saikia lapen police abitung atum chelangpet pensi pachunponlo. Non kenepponlong ason do-an ta Khatkhati Police Station alongsi aron ateng pen klemsi biponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.